Kan? Berarti sama' nyan ngon peue geudeungoe Allah Taala, ngon sama' nyan Allah Taala. Basar nyan cit melihat ngon peue kala dengan basarnya, dengan basarnya Allah Taala. Dengan penglihatannya ataupun dengan pendengarannya Allah Taala. Maka ngieng tanyoe igoe ngon peue deungoe ngon sama' Allah Taala. Pakiban hi sama' Allah nyan hana tu'oh lé nyoe. Nyan ka keunong bak zat. Nyan keunong bak zat, hana tu'oh lé. Ha, wujud, kiban wujud hana tu'oh lé. Ha, ya. Sama', kiban sama' Allah Taala hana tu'oh lé nyoe. Nyoe, berarti kon zat dia. Ha, berarti hana tu'oh lé nyoe keunong bak zat. Ha, tu'oh zat Allah Taala, kiban. Pakiban pendengaran Allah hana tu'oh. Ha, yang jelas Allah Taala itu bersifat mendengar segala doa-doa segala hambanya. Walaupun di tengah malam yang sangat hitam, yang sangat kelam, maté lampu, lam kama teupot, lam tong lom teuka-teuka. Meulapéh-lapéh teupot. Ha, lagèe ulang kubu. Ha? Ha, teupot malam, ya kan? Teupot lam kubu, teupot lam keunda, teupot lam lampu, lam ija putéh lam teuka-teuka. Padub lapéh kah? Ha, walaupun demikian, Allah Taala deuh geukalon. Tidom nyang hitam, ijak lam teupot malam. Di ateueh batèe nyang sangat hitam. Ya. Mana deuh? Allah Taala nampak deuh kalon. Ha, deuh kalon. Tu suara. Suara hati. Tu hati tanyoe, nyan kan makhluk Allah. Deuh kalon pakiban tu nyan. Tanyoe ka hana deuh gak tu. Cuma dia tipe tu dah umat tu, keu nyan macam ureueng peugah haba. Allah Taala nyoe tu nyang teubiet nyoe deuh kalon. Kiban geuteubiet tu, pakiban hi tu. Geuteu'oh lé Allah Taala, pakon? Karena makhluk gobnyan. Allah nyang cipta, Allah nyang ciptakan. Deuh kalon, nyoe makna sama. Hana tersembunyi sedikit pun bak Allah Taala, bak Allah Taala hana. Inan keuh ureueng nyang teupeue Allah Taala bersifat sama. Mendengar. Geudeungoe ureueng nyang bok-bok até. Ya, nyang bok-bok até ikheun keu gob. Ya, geudeungoe Allah Taala. Uma, ya. Tanya takheun keu gob, tamiet brok keu gob. Allah Taala itu Maha Tahu. Maka bèk bok até keu gob tanyoe. Beumalèe tanyoe, geuteupeue tanyoe bok até lé Allah Taala. Tanyoe ka hana malèe tanyoe. Ya kan? Ha, bok até keu gob, lam até kheun keu gob, bak abah mamèh that. Lam até, ya subhanallah. Ha, bak abah mamèh that, bak até lé peue-peue kheun. Ya kan? Ha, Allah Taala geuteupeue. Bak manusia jih tasom, bak Allah Taala, hana tasom. Geuteupeue beuna malèe lagèe tanyoe terhadap Allah Taala. Karena Allah Taala geuteupeue segala asoe até, geudeungoe segala asoe até, peue kiban ikheun até tanyoe, geuteu'oh lé Allah Taala. Deuh geudeungoe. Ha. Bak manusia, tatom-tom malèe tanyoe kan. Bak Allah Taala, hana jeuet tatom suara hati tanyoe. Maka orang yang beriman, geuteupeue tentang Allah Taala, maka dia malèe, bok até keu gob. Memang hati tanyoe, ikheun keu gob lé hati tanyoe, malèe tanyoe bak Allah Taala, karena Allah Taala geuteupeue. Sombong tanyoe di hadapan Allah Taala. Kan? Allah Taala geuteupeue. Ha? Tanyoe hana malèe tanyoe, tapeusombong droe bak Allah Taala. Ha, merasa rayeuk tanyoe, merasa hebat tanyoe, merasa segala-galanya tanyoe bak Allah Taala. Padahai Allah Taala geuteupeue tanyoe ureueng sombong. Ha, kan? Lah hana tu'oh tanyoe, dak tateupeue tanyoe. Geupeugah bak Allah, "Peue sombong ata lôn adu?" Kan? Peue sombong teuma? Kan? Ha, bana lagèe bajèe barô, nyan ata lôn jok. Kan? Ha, bana pula nyang gèt-gèt, kan? Ha, nyan apa nyan ata Allah jok, ata Allah jok banmandum. Walaupun rot secara lahé usaha tanyoe, tapi hakikatnya itu pemberian Allah. Meunyoe Allah hana geujok, beuleu that, beuhék that keureuja, harta nyan han geujok cit lé Allah, han geujok. Beuhék that keureuja. Meunyoe Allah han geujok harta, teutap han meuteumeung, hana peue ta-useuha lagée tanyoe. Ha, lagée awak meutamong. Nyang hana raseuki hana cit, tapi habéh raseuki keu nyan. Ha, teutap hana cit. Ma nyang geujok raseuki meudua uroe geujak ka kaya nyan. Ha, awak meutamong. Lagée nyan cit pakon, karena Allah nyang jok raseuki. Tapi bagi ureueng nyang hana geujok raseuki lé Allah Taala, beuhék that keureuja, teutap hana raseuki, teutap hana raseuki nyan. Nah, maka tanyoe hanjeuet sombong di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Karena semuanya itu milik Allah Subhanahu wa Taala. Bak tanyoe itu titipan. Na ileumèe hanjeuet sombong tanyoe. Pakon? Karena ilmu itu titipan Allah Subhanahu wa Taala. Na bacut harta hanjeuet sombong tanyoe, karena harta tersebut adalah titipan Allah Subhanahu wa Taala. Lagak wajah tanyoe, ganteng tanyoe, hanjeuet sombong tanyoe. Pakon? Ganteng nyan titipan Allah, titipan Allah Taala. Itu amanah. Dijaga oleh Allah Taala. Ha, banmandum nyan adalah titipan Allah Taala. Maka jagalah dengan baik supaya Allah Taala ridha kepada geutanyoe. Bèk beungèh Allah Taala keu geutanyoe. Ibarat nyoe honda. Lôn titip honda bak Teungku Mukri. Honda barô. Watèe kujak cok ka teugores. Ya. Eh? Watèe kalon cit-cit babah peugah ada je bunoe. Ada sama tanyoe, eh? Até jih pun beungèh tanyoe keu ureueng nyan. Hana geujaga honda tanyoe. Beungèh tanyoe. Ada titipkan si A, hana geujaga. Lagèe nyan cit Allah, titipan itu nak bagus kita jaganya. Hana cara kita jaga titipan Allah, Allah juga marah kepada kita. Geujok jaroe sempurna, na harta han tem seudeukah. Beungèh Allah Taala. Nyoe na cau trép pulang keu Allah Taala. Nyoe na cau trép pulang, yo, bah inan ni, gati ni na, kan? Bèk na teupeu na lé, tajok harta han ék mensyukuri, ya. Kemudian kon tajok fakir miskin bacut. Ah, ya kan? Tajok honda, nyan cit. Ya kan? Hana ijak bak masjid. Ah, nyoe otak payah tarék pulang honda nyan. Ya kan? Ah. Nyan lagèe nyan berarti itu semuanya pemberian Allah. Ha, nyan, nan ilèe, ya kan? Berarti na ilmu, hayat, sama' dan basar. Ha, sama' ilèe, nan. Ha, nan ilèe, sama' karena kementanya, makna mendengar itu pendengaran, Allah Taala Maha Mendengar, walaupun ureueng laén hana ideungoe. Ha, Allah Taala itu Maha Mendengar. Nan ilèe, karena